الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. كلما هل هلال محرم, Мухьаррам бетта бутт хьа мел хулача хана, تذكر المسلمون هجرة سيدنا الرسول, пайхамара хӀижрат дагадоах бусалба наха. Пайхамара хӀижрат. Пайхамаро Маккара Мадинате дӀабихьа никъ ба из. ТӀаккха, وإذا ذكرنا الهجرة, из хӀижрат вай хьоахадеш хилча, فلنذكر الإيمان القوي, чӀоагӀа дола иманаш дагадоах вайна. ЧӀоагӀа дола иманаш дагадоах вайна. Цухьа вайна бутт хьахилар, Мухьаррам бутт хьахилар тахан 27-гӀа ди да Зуль-Хьиджатах. Бутт хьахилара 30 ди хьалдуц оршот дийнахьа. Шинара ди, хьалхара ди хургда Мухьаррам беттах. Нагахьа санна укх бетта 29 ди хуле, оршот ди хургда тӀаккха Мухьаррам бетта хьалхара дар. ДукхагӀа йолча хьалехьа тешаме дар, шинара ди, хьалхара ди да Мухьаррам беттах. Хабар хуле ховргда вайна. Цу Мухьаррам бутт хьахулаш хилча, керда шу да из хьахулаш дар. 1443-гӀа дола шу да из. ХӀижри долаш дола календарь теркалдича, 1443 год да из. ТӀаккха из бусалба Ӏаьдалах хӀижратех теркалдеш дола хӀама да. Шу дӀадоалача хана, шу хьахулача хана, иштта мархаца дӀадалийтар, мархаца хьахилийтар, иштта жайнашка хьехадаь моттиг я, амма бакъда, хоадаме вайна белгалъяьккха моттиг малагӀа я? Мухьаррам бетта 10-гӀа дола ди Ӏашура ди да. Ӏашура ди. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, из кхаьба да, юха шерага ше воале, ийслагӀдар кхоабаргда аз, аьнна. Цухьа из юха пӀаьраска дийнахьа белгалдоаккхаргда вай. Мухьаррам бутт хьахинначул тӀехьагӀа доагӀаш дола 10-гӀа дола ди, из Ӏашура ди да, дезагӀа дола деношка ди да из. Дала пайхамарашца, дукхача пайхамарашца лерхӀам бе, цар моттиге лерхӀаме яь ха я из. ТӀаккха пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, пайхамар хӀижрат даь хилар. Мича хана пайхамар араваьнна дӀавахав? Пайхамар 50 шерага пайхамар кхаьчача хана, пайхамар из Маккара Мадинате хӀижрат даьд цо. ХӀижрат даь дӀавахав из. Мишта вахар дӀа, бахьан фу дар цун? 10 шу дар из пайхамарал денна Дала, пайхамарал дӀакхайкадеш вола. Амма бакъда цунна духьал латташ долаш дола, كان أذى قريش, къурайш наха цунна деш дола зе, قد بلغ حدا من الإيلام, лазар кхаьчадар, لا يقدر, сага низ ца кхоачаш, цун боарам боккхалургбоацаш, من الأذى لا يتصور. ومات عمه أبو طالب الذي كان يبسط على رسول الله نوعا من الحماية, цунна тӀадоагӀаш дола во хӀама юхатохаш лаьтта волаш вола Абу ТӀалиб даь-воша веннавар цун. ومن بعده ماتت زوجة النبي خديجة الكبرى, пайхамара сесаг Хадижат елар. حتى سمي هذا العام عام الحزن, цу шерах пайхамара из оалар гӀайгӀан шу да из. Иштта цунна латташ долаш дола зе а, моттиг а котдаьннача хана. وكلما حاول الرسول الخروج من الظلم وقع في ظلم آخر. Цхьан зулама чура из хьаара мел воалача хана, цхьаькха зулама чухьа чувугар цар из. Иштта пайхамара духьал латташ бола болх совбаьнначул тӀехьагӀа пайхамар Даьлага кхайкаш вар из. Пайхамар ТӀаифе ваха ший гаргара нах болча цхьаннахьа гӀо дийхача, цар духьале яр цунна, бераш арадаьха, тувлабенна нах арабаьха, кхерий деттийташ. Пайхамар дуӀа деш кхайкаш вар Даьлага: اللهم إني إليك أشكو ضعف قوتي. Везан Даьла, иштта сай кӀалвиса хилар, сай низ ца хилар хьога кодду аз, Везан Даьла, йоахар цо. وقلة حيلتي, сай хьийлат кӀезига хилар. وهواني على الناس يا أرحم الراحمين. Везан Даьла, йоахар цо, хьа эгӀазло сона тӀехьа еце, тӀаккха сагота вац со, йоахар цо. Иштта пайхамар волаш, пайхамар Даьлага кхайкаш волаш. فلما رأى النبي أن أهل مكة لم تتهيأ عقولهم ولم يسطع نور الإسلام في قلوبهم، دعا ربه قائلا: رب أدخلني مدخل صدق. Везан Даьла, бакъача метте чувахийта со, дикача метте чувахийта со яхаш, Даьлага кхайкаш вар из. Дала, فاستجاب الله دعوته, Дала цун дуӀан жоп делар. وأذن لنبيه بالخروج إلى يثرب. Ясриб аьнна оалаш хиннад Мадинатах, цига дӀаваха аьнна Дала пурам денна, вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хӀижрат даь Маккара Мадинате дӀавахав из. مع صاحبه, ший новкъостаца Аби Бакраца, ас-Сиддикъ, Даьла раьза хилва цунна. وكانت المدينة, Мадинат, بلدة صالحة, цӀена моттиг яр из, يقبل أهلها الإسلام, цун чу бахача наха ислам къоабалдеш. Иштта пайхамар чувахача, цу Мадинате бахача наха тӀемаш ийцар из, طلع البدر علينا яхаш йола, из лазам йоахаш, цу байташца пайхамар тӀаийцар цар, йоах. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. Цхьа зама яьлча, пайхамар юха Макка чу а вера, шийна тӀехьа латташ бола нах совбаьлча, чу а вена, пайхамаро Макка юха хьа а яьккхар, йоах. Дала котваьккхар из. Котваьккхача, ثم خرج إلى قريش, къурайш нах болча юха араваьлар из Макка хьаяьккхача дийнахьа. وكانوا قد اجتمعوا إلى المسجد الحرام, Хьараме гулбенна бар уж, хьажцӀа долча метте. Хьежаш бар уж, шоашта малагӀа Ӏазап лургда пайхамара, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. فقال: يا معشر قريش, аьлар цо, ما تظنون, шо фу мотташ да, аз шоайца фу дергда мотташ да шо? قالوا, цар аьлар: خيرا, Ӏа дика дар мотташ да тхо, аьлар цар. أخ كريم, сий долаш вола тха воша, аьлар цар. وابن أخ كريم, сий долаш вола тха веший воӀ, аьлар цар. Тхьовра пайхамар араваьккха, пайхамара духьал лаьтта нах ба уж, Макка хьаяьккхачул тӀехьагӀа хьажцӀен гонахьа уж хьагулбелча, аз шоайца фу дергда мотташ да шо аьнна пайхамара хаьттача, тха сий долаш воша, Ӏа дика дар мотташ да тхо, аьлар цо. Пайхамара: فإني أقول لكم, аз йоах шуга, аьлар цо. كما قال يوسف لأخوته, Юсуп пайхамара ший вежарашка аьннар аз тахан йоах шуга, аьлар цо. لا تثريب عليكم اليوم, тахан шоана тӀа кхы аз бехк баккхац шоана, аьлар цо. يغفر الله, Даьла гешт деш ва, аьлар цо, Дала гешт долда, аьлар цо. وهو أرحم الراحمين, къахетаме мел волчул къахетаме вар АллахӀ ва, аьнна, иштта пайхамара аьнна хилар, из Къуръан тӀа хьоахадаьд, иштта вӀаший къахетам бир цар, йоах. ТӀаккха вӀаший къахетаме хилар, вай иманаш тоадала дезилга, вай вӀаший дукха деза дезилга хьахьокхаш дола хӀама да хӀижрат. Пайхамаро Маккара Мадинате дӀабихьа болаш бола никъ, цо хӀара шера вай из керда мел доаккхача хана, цу хӀамо керда доаккх, вай иман керда доаккх, пайхамара, пайхамара асхьабаша леладаь долаш дола хоза гӀулакх керда доаккх. Дала из хоза гӀулакх вайна юкъера дӀа ма доаккхалда. Тахан вай чӀоагӀа кхайкарал доху, из хоза гӀулакх юкъе хилийта. Цу хоза гӀулакхаца вайна тӀабена бала юхатохаргбар вай. ДуӀа дарца, Даьлага хьоастадаларца бала юхатохаргбар вай. ЧӀоагӀа лазараш да вайна юкъе латтараш. Дукха нах цамогаш ба вай. Тахан Даьла кхеле нах дӀаберзаш латт вай. Тахан вайна юкъера вайца маьждиге дӀадахача пӀаьраска дийнахьа ваьгӀа Ӏийса вар Пугоев. Из Ӏийса дика воша вар вай из. ВаллахӀи, тешал де йиш йолаш ма вар из, бусалба сага гӀулакхаш ший дегӀаца долаш вола Ӏийса ва аьнна. Укх маьждиге аз сай наиб ма лоархӀар цох. Укх 20 шера сов цхьа Ӏуйре ерашта дийнахьа дӀа ма яхийтацар сона цо, телефон хьа а теха, 9 сахьат даьлча. Кхоана пӀаьраска да вайна. Ӏа сона хьадилла долаш дола гӀулакх аз хьадергда хьона, вай юрта эшаш хӀама дий, аьнна, из хьаоалаш мара, цхьа ер ди хьа ма дайтацар цо. Сехана из реанимаце волаш, мотт сецача хана мара. Иззал хоза гӀулакх долаш вар из. Иштта уж хоза гӀулакхаш хила деза вайна юкъе. Вай вӀаший майра хила йиш яц, вай вӀаший къиза хила йиш яц, вӀаший гӀийбаташ деш хила йиш яц. Из Ӏийса цӀаккха гӀийбат дара тӀера вацар из. Наха гӀийбат деш хилча, цун хоза оамал малагӀа яр, саца дезац вайна из, оалар цо. Масса волаш вола сага гӀо де гӀерташ вар из. Цу заводе кегийча наха дукха везаш вар из. Цхьа зӀамсаг ваьгӀав ши ког хьаарабилла машен чу салоӀаш. ТӀаккха Ӏийса нийсвеннав цига. Хабараш а, Даьллахьа, ма хоза доаца гӀулакх да гӀалгӀачо, дунен тӀа деш хӀама дий из, ши ког корах арабилла, Ӏохайна вагӀар, вӀалла эзделца доаца болх ма бий из. ТӀаккха воагӀа-воагӀар из човхаве, цунга гӀарае безам болаш вар йоах. Ӏийсас фу даьд аьлча, ӀотӀаваха: «Ассаламу Ӏалайкум. ЧӀоагӀа сиха молбике кхача везаш, чӀоагӀа сиха гӀулакх нийсденна вар са», аьлар цо йоах. Цу сахьте ший когаш тӀера Ӏодаьха, даьра воте вугаргва Ӏа яхе, молбике Ӏо а вугаргва, Ӏа мел яхар дергда, аьлар йоах укх зӀамсаго. Сиха хьачухьа, аьлар. Хьажал, аьлар йоах Ӏийсас, со молбике ваха везаш вац, хӀама де дезаш вац. Иззал хоза гӀулакх хьай дегӀаца долаш хилча, хӀанз Ӏа даь долаш дола хӀама де ваха эхь хетаций хьона? ВаллахӀи, Дала аьннадале, кхы со иштта бӀаргагургвац хьона, со дийна волаш, аьнна, из хьехам дӀаийцар йоах ер зӀамсаго. Хьал кегийча наха хьехам бе ховр цунна. Укх чу хӀанз тӀехьарча хана арахьара иман дилла нах нийсбелар вай маьждиге. Цхьацца туристаш мо нах лелаш, Ази, Ази иман диллад яхаш нах нийсбелар. ТӀаккха царга хьажа массанахьа се ца кхоачаш хилча, Ӏийсайга кхайкар со. Хьа а вена, уж нах дӀа а бига, чу а бига, царга гӀалгӀай эггара хоза йола оамал дӀа а хьекхийта, царга бийса а яккхийта, цхьа ши ди, кхо ди даьлча, укх вай мехка долаш дола хоза хӀама бӀаргадайта, уж накъабаьхе дӀа ма бохийтар цо. Ахчах ма дар из, рузкъах ма дар из, ше визза бусалба дина гӀулакх долаш гӀалгӀа хиларах дар из. Вай ГӀалгӀай мехка дукха кашамаш дар тоадеш латтар, цхьа ха яр тоадеш. Из ше мел дола кашамаш тоадеш хьалха лаьттар Ӏийса вар цига. Из болх хьабайтар Ӏийса вар. Дала гешт долда цох. ХӀанз укхаза тха коа цхьа тхов хувцаш боахкаш моттиг нийсъелар. Ӏийсайна тӀехьавоалаш тахан мо дӀайха ди да, тхов хувцаш боахкаш нах бӀаргабайнаб. Дийнахьа хувцамаш лу тхов, шоллагӀча дийнахьа мара. Да, бийсан 3 сахьат даьлча догӀа ӀотӀатехача, Ӏийса ший воша хьаийца, ший цӀагӀа мел дола гаташ дена, цу цӀагӀара бараш хьагӀовтталехь лаьтта тхов тӀа воаллар йоах ер гаташ нийсдеш. Хьал дикача наьха гӀулакхаш да уж, хоза гӀулакхаш да уж. Цу хӀаманца хила деза вай вӀаший дезар. Со бусалба ва яхар цӀагӀа хьекхарах хилац бусалба саг. Цо гӀар ярах хилац, гӀулакхашца хул из. Дала гешт долда цох, Дала къахетам болба. Тахан из бусалба волга цо таьзет хьахьекхар, хьахедаргахьа, цу оагӀорахьа вайна бӀаргадайнадац цул доккхагӀа таьзет. Из ха яха воккха саг вацар, е Ӏалам саг вацар, амма бакъда масса йолча оагӀорахьа дега чури, метта чури хьагӀ дӀаяьккха, гӀийбат дӀадаьккха вар из. Цига сона бовзаш ба Евлой. Мочкъий-Юрта авари яь Евлой цхьа зӀамсаг лозаваь хиннав, хӀанзал цхьа 30 шу хьалха. Ӏийса тӀакхаьчав, зӀамига хиннав из. Цхьа хӀирашка хьалчувахьа веза больнице, Ӏочувахьа веза больнице, малув хац, номер хӀирий я, из вовзаш хиннавац, ер хьахедаргахьа гӀалгӀа ва аьнна, сиха больнице Ӏочу а воалаве вай цига. Цун цу машен чу хинна цхьа машен эццал ахча. Из ахча сом тӀера ца доаккхаш, сиха хьала а ваха, даьш дӀа а денна, шин саг больнице ва шоана аьнна, из гӀулакх дӀахьийха вар Ӏийса. Царца цу дийнахьа денз тха воша ва яхаш лелавеш вар из. Из масса долча тайпан вай гаргарча наьха юкъара саг вар из Ӏийса. Аз сайна дукха везандаь ях из, ва а вар шоана, укх маьждигера саг вар шоана из, тахан вай наиб укх чура веннав аьнна ала йиш йолаш саг вар из. Из ковид кхийтта, лазар кхийтта. ХӀанз шоаттача дийнахьа мовлат дешаш дар тхо, иштта могаш воацаш вар, шийна хьадаьккха ахча далаш, 500 тума. Из дийкъа-дийкъа, цу тӀа мел багӀача наха из дӀаденна вац, чу вецар из. Дала гешт долда цох, Дала къахетам болба цох. Шол дикагӀа, сол дикагӀа шоана вовз из. Из вайна юкъе дикагӀа вар вар из, Дала гешт долда цох. Цудухьа йоах аз, аз дехар ду шуга, шоай маска йолва. Юкъе доазув дита. Кхоана лом рузкъа дӀакъовла деза аьлча, тӀаккха доккхагӀа дола халахетар ма хулий вайна. Бокъонца из а кхыдар ца оалийташ, шуга массаза дӀаяха тхона куст хетац. Цхьа из аргда аз. ШоллагӀдар, иштта вай массане чӀоагӀа кӀезига гӀайгӀа еш, сагот деш, вайна юкъе чӀоагӀа гӀийбат арадаьнна моттиг яр вай цхьа маьждиг хьоахадеш метте. Из маьждиг я цига цхьацца саг хоржа аьлча, моттиг я аьлча, вай укх чу да аьнна, ала мел дезар шариӀато мел яхаш дола хӀама да аьнна, укх чу из болх хьа а бе моттиг яр. Яри еци гӀийбаташ юкъе даьннадар, аьннад, аьннадац яхаш. ВаллахӀи, из яздаь долаш укх чу ма иллад из хьалчуча. Из цу наха духьал Ӏочутувсаш, гӀалгӀаша из хӀама лела ца де, из бакъ долаш аз Ӏочутасса эхь ма хийтад цо из. Хьал из бакъ долаш вай дӀаяхар, бакъ долаш хьа, из Ӏочутасса цу наха, ялахьа, хоза хетаргдий хьогӀ царна, шоаш дехке баьнна аргдий хьогӀ аьнна, хӀаьта чу ма иллай из, флешка ма иллад. Юха из шоана бӀарга ма дайнадий, вай нийсдар ма де дац, дергда дац. Уж а вай вежарий ба, укх чу мел вагӀар вай воша ва, вайна дукха беза, вай цаӀ уж мара хила йиш йолаш дац. Вай укх ер маьждиг хьадийллача дийнахьа денз нах бекъаш дош хиннадац, бекъа а бац, бекъа йиш йолаш а бац, вай цаӀ уж да, вежарий да вай. Вай моллагӀа саг укх чу хьачувена вале, моллагӀа вай къаман саг хьачувена вале, со сай метте вена ва-кх, со укх чу дукха везаш ва-кх аьнна хетаргдолаш дола гӀулакх лоаттадаьд, иштта хила дезаш да. Из мара ислам дац. Бокъонца дӀааьнначо, хьааьнначо, бокъонца ший новкъа хинна долаш дола хӀама Даьла духьа къинтӀера даьле дӀадаккха деза вай, вай цаӀ уж да, вай вежарий да, массаварга сол дикагӀа хет шоана сона. Шо укх чу мел вагӀар, вайна хӀаранена хета деза нах шийла дикагӀа. Нахал дикагӀа хета вай доале, вай кегадаьннад шоана. Нах вайл дикагӀа мел хетача хана вай нийсдолх шоана. Дала дика болба вай нах, Дала вӀаший дукха дезар лолда вайна. Аз баркал оал вай мэр города, хьал из ва Урусхан хьа а вена. Цу гӀулакха орцагӀваьннар из ва, хьагӀаттал Урусхан, хье бӀаргавайтал ахана. Цу вовча хьо дӀавайзаш дика хет тхона. Цун уллув Руслана, дахар сий Муса, е кегий нах ба, цу гӀулакха орцагӀбаьнна, хӀара дийнахьа укхаза хьаийхаб уж. Вай мехка де дезаш дола хӀама цу гӀулакха, цу хӀаман сагот даь цар, вай паччахьа тӀа а бахаб уж, Махьмуд-Ӏали Климатов волча. Цо ахара яхар дӀакъоабалдаь, из вай гӀулакха орцагӀваьнна, цунга бе безаш бола белха цу гӀулакха вай юртда, вай паччахьа орцагӀваьнна, из болх вайгара дӀаийцаб. Вайна йоккха паргӀато яьй ахар. Масса долаш дола хӀама маслахьате долаш соц иштта из хилча. Вай цун новкъостий да. Тахан из моттиг юрто аманат долаш цар дӀаеннай, аманат долаш цар чакхъяьккхай йоах вай. Со а, вай массаварга а цар цу балха хьалха а воалийташ, оаха шо массаварга мукъа воалийта цу балхага Ӏаьдал хьожаргда шоана, тахан денз цхьа цу балха кхы оаш сагот деш хӀама дац, из моттиг тхога йита, массаварга а цу балха мукъа валийта аьнна, из болх паччахьас ахара вайга хьабаьб. Вай цига къамаьл хьийгачоа баркал йоах вай. Цхьан дийнахьа къахьийгачоа баркал йоах вай. Цига лаьттачоа баркал йоах вай. Аз сайна мел ховр вий, цӀи а яьккха дӀахьоахайоал. Сона ца ховш цига гӀулакх даьчунна къахетаме волча Дала ший ялсмале бекхам болба цига. Даьд шоана цига гӀулакхаш, даьд моттигаш яьй, укх маьждига, укх вай маьждига гӀулакх даьд шоана, хьажий мурдаш даьд шоана, Бадла-Хьажа мурдаш даьд шоана, ЛагӀаш Мандешар даьд шоана, масса вола саг дакъа лаьца ва шоана. Иштта цигача масса болча наха дакъа лаьцад, Дала ший духьа долда из. Ца ховраш дувцаргдац вай, ца ховш бола нах вӀашагӀбеттаргбац вай, цудухьа хӀамаш дӀачухьачтувсаш къамаьлаш дергдац вай, аз яхар деш вола саг из хӀама леладергдацар, дутаргда вай из. Даьла духьа къинтӀера даргда вай. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله وحده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعثه الله تعالى رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن تبع هديه. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تعالى في القرآن الكريم: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. أما بعد، أيها المؤمنون، لقد غرس النبي صلى الله عليه وسلم. Вай пайхамара Маккара Мадинате дӀавахачул тӀехьагӀа цо сом дӀабийгӀаб في مجتمع المدينة المنورة. Пайхамар Мадинатера, Маккара Мадинате дӀавахача хана сом дӀабийгӀаб яхачун маӀан фуд? Овла, моттиг хьакийчъяьй цо яха маӀан да, цун чу бахаш бола нах тасамухь хургдолаш, махьаббат хургдолаш, вӀаший дукха безар хургдолаш, вӀаший камаьршал яр хургдолаш, вӀаший моаршонца уж бахар хургдолаш. وكان السلام أول ما دعا إليه رسول الله. Эггара хьалха пайхамаро кхайкарал даьр салам дар йоах. Салам яхар моаршо дӀакхайкийташ. فقال صلى الله عليه وسلم, элчано аьннар да: يا أيها الناس, аьлар цо, أفشوا السلام, шоашта юкъе салам кхайкаделаш. Тахан вӀашта юкъе эгӀазло, массадола хӀама дӀа а даьккха, вӀаший саламаш луш хила деза вай, пайхамаро вайга кхайкадаьча беса. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, бусалба наьха бахар, лелар чӀоагӀдаьд цо, бусалба саг мишта хила веза хьааьннад цо. Мишта аьннад, лоацца аьннад цо. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: المسلم, бусалба саг, من سلم الناس من لسانه ويده, ший меттагӀи, ший кулгагӀи наха моаршо яр бусалба саг ва, аьннад пайхамаро. Хьал хала доацаш, Атта болх ба бусалба саг ший меттагӀеи ший кулгагӀеи нах маьрша битар. والمهاجر, хӀижрат даьр, من هجر ما نهى الله عنه. Вай хӀанз хьехадой хӀижрат Маккара Мадинате дӀавахар яхаш. Тахан вай заман фуд из хӀижрат? Дала ма де яхаш дола хӀама дита-дита, хьо цох дӀавалар, из хӀижрат да хьона, йоах. Дала цу наькъа тӀа дӀадаха товфикъ лолда вайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.